Vawizan hun ei hang hmu nawk thei a hi ei Hmar hla sak thiem a bik takin Loretta Ramtharmawi Khawbung. A hmasa takin kan lawm lut che ni raw se. Le, self introduction ei hang nei ding a nih a. A hmasa taka dingin in khuo hming khawm ka la hriet naw a, chun i pa i nu hming ti hai. A hmasa taka mi hang hril pek la, lawm hle ka ti, u reng iengzam in um ti hai ang dam kha maw. Self introduction. Ka hming chu Loretta Ramtharmawi a nih a. Ka pa hming chu Sidar Thang. Chun ka nu hming chu Tracy Lalrokim a nih a. U reng hi pali kan nih a. Chun kan umna khuo hi Rengkai Muolhum. Rengkai Muolhum. Oh, Manipur Rengkai Muolhum. A ṭha e, lawm um e hi, vawizan ei inhmuna chau a ni bawk a. Kei ka umna hi te, i hung i hriet ve am aw, hmasan? Ka hriet naw. Aw, ei la inhmel hriet naw bawk a maw. Hi vawizan ei inhmel hriet ding chau a na, a ṭha, lawm um. Aw, an thim pei a, iem a um zie ni, siem ṭha zawk kha. Lo suk nawk ve a. Kha in hung thim pei a. A hung lut nawk la ta. Vawizana ei guest ding. I lo out reng maw? A hung bo zut chu. A kar le i bo ding i. Le ma tieng ang fe pei ta. In umna khuo hai tu khan ei hang hriet a, chun i hming khawm ei hang hriet chieng chau a na hi. Kei khawm ka umna tak khawm i la hriet chuong naw a, kei khawm self introduction lang nei ka ti le. Kei ka hming chu Lalsinlien Thiek hi a hma lang zing ta. Ka umna tak chu Huonveng, Haflong, NC Hills a nih aw. NC Hills a um ka nih ti kha i lo hang hriet ve ding ni raw se. Le a hmasa taka ei question ding chu hi, hla sak hi mipui hmaa i lo sak ṭan kum. Mipui hmaa i hla sak ṭan kum mi hang hril pek la lawm um hle ka ti. Mipui hmaa ka sak ṭan kum chu tu kum, nikum an ka sak ṭan chau. Nikum khan hla i sak ṭan chau maw? A um dan chu, chite, naupang chite i ni laia inthokin hla hi lo sak ngai naw tina ni um dan chu. A hma chun chu hi ka sak ve zeu zeu hlak, na chu mipui taka chu maw, ka kha ding chu ka la sak naw. Ti ka ti. A ṭha, lawm um hi, zani lai chauha hla sak hlak, hla i hung sak ṭan khawmin YouTube hai ka lo en ve a, kei khawm thiem ka ti ta lo che a hi, i number hai ka hang zawng tawk ngat a. I vawizan promote thei dinga ei hang um hi lawm um ka ti khawp el a. Hi challenge nasa takin a mi hung pek niin ka hung hriet a, vawizana ei guest artist hin. Hi naupang chite inthoka Seinlien, hla an hung sak pei a, thiem tak tak an hung suok lai zingin ama chu nunghak hnung ti ngei te. Hi hla hung sak a, thiem deuin, YouTube hai khawm a hla hmu thei dinga hung um kha lawm um ei ti hle a. Annawleh i chu i hla sak hmasa tak chu i mi hril thei dim aw, memory hang ti a sa ni aw. Naupang Sunday School-a mi nel a, ka hla sak chu ka hriet chuong ta naw. Tu khawm question ei lo pek lawk naw, hla sak thiem in nina zar na ang ko tawp cheu a. Hla ding khawm tho na ang indon ding hin tak bek bek naw ni a. Nang khawm thiem deu a, zawna hai mi hang don dingin a hmasan kan fiel che a ni sien la. Le, I nu le pa in hla sak tieng pang hi te, iem an inhnikpui che in i hriet ve am aw? An mi inhnikpui, ka nek nek an inhnik lem an ni. A ṭha, lawm um a ni chu. Nu le pa in an mi inhnikpui hi chu ei fe tlung nuom deu hlak a. A ṭha, hma tieng pei khom an inhnikpui pei che hang beisei a nih. Ka lawm. Le YouTube channel-a hin official takin iengzam hla i lo upload ta reng reng, nang hril pek la. Pakhat. Pakhat maw? Ieng hla am a ni kha? Ka Hadamna, U Hrangin a phuok. Kha kha ni. Kha kha ni i hung inlarpui, kha kha taka inthawkin kem ka lo hriet ve che a. A thiem hi ka ti khawp el che a, nakie le hun awl, hun remchang huna i hang sak pek ngei ka hang beisei a nih. A naw le Christian hla bua hin, ieng hla am i dit taka Christian hla bua, ti ngei te. Hla dit, Christian hla bua chu hla dit ka hau tel ka ti. I dit tak laia pakhat hang ti inla i thlang dawk thei dim aw? Isu a hrana a innghat la ti kha. Aw, a ṭha e. Ka hla sak thiem in nina zar khan hla tieng pang vawng kha ei hang indawn ding cheu a nih a. Ei hang indawn ding che a nih a. Isu a hrana innghat la, a ṭha khawp el. A naw le hla sakna hin iem harsatna i nei ve hlak am, entirna dingin maw? Taksa chau ngawi ngawi, a naw le tonsil dam, phingpui chau dam. I hla i hang sak rawn pha pha le hin, iem nangma tieng pang harsatna i nei dam um am? Aw, hi, kei mi rawl ang ne kan naw a maw, ka rawl a tham awl vawk. Hla sak rawn chi kan naw tel ka ti. Hla sak rawn chi naw maw? A ṭha e, ei hang indawn nasan tak che chu hi comment-a inthawk khawmin hla sak rawh, hla sak thiem i nina zar khan hla sak ding an hung request zing che a. Chu kawng khawm chun i harsatna hai mi lo hang inhlun kha a ṭha, lawm um ngai. Ei hriet thiem ning che a nih. A naw le hi solfa hi te, ieng chen am i lo inchuk ve reng reng a? Solfa chu kan chuk naw tawp. Hma tieng pei iem solfa hi inchuk i la beisei am? Tum chu ka tum. A ṭha, lawm um. A san chu hla sak thiem in ni a, solfa in hang thiem sa lem chun, nasa takin a ṭhuoi ding cheu a nih ti kha a lang leiin. Solfa hi chu hla sak thiem hai chu solfa hi thiem ngei ngei hai sien la ti hi ka duthusam a lo ni hlak a. Nang khawm i future a la bright hle a, hma tienga solfa thiem ngei dingin ka ditsak che ni sien la. Ka lawm. A naw le tuhin project dam i nei tam aw, hma tienga hi entirna ding YouTube-a hai, hla upload ding, hla cassette siem ding ti hai project dam i nei ve am tuhin? Bik chu mi bik a maw, na chu kha project ei nei ding ti chu khan an mi la hril a ni chu maw. Chu po chu an mi la hril. Aw, a ṭha lo, hma tieng pei khawm hla tam tak hung siem cheu dingin ka hang ditsak che a, chu la a ruol ruola chun hi, a main tak chu financial si a nih maw, hla sak thiem hai khawm hung siem zung zung ro hai ang ti khawmin, sum bawk hi a ṭul nawk hlak a, hi entu thlirtuhai a thei thei ta dingin kawt an hawng a nih ti kha vawizana ei guest artist ta dingin ei la zuk hril ni raw se. A naw le tuhin, i tuta in khuo Rengkai maw i ti kha. Ka zuk hriet nuom ve a, i kohran inlawina te i mi hril pek thei dim aw? Ka kohran inlawina hi ICI Gilgal a nih. ICI ka ring hrim a nih, hla sak i thiem dan kha maw. ICI ka ring hrim a nih, hla i sak thiem dan a inthawk khan ka lo ring hla reng chen ta. A ṭha, lawm um hi. A inhriet pei a chun kei ka hriet nuom ve laia pakhat chu kohrana hin tam tak ei hang um a, ICI, EFCI tieng dam maw. Khawsung khat a khawm ni sien la, in kohran ṭhalai members A dik tak a ni naw khawmin a awm tawk. Iengzat am in ni reng reng ti mi hang hril pek thei dim aw? 200 chu kan chuong. 200 maw? Le ti met. A ṭha e, lawm a um. Hla i lo sak ta po po, hla hi i lo sak rawn ta ka ring a. I lo sak lai ta po po a, nangma tieng panga tawk tak che hla dit em em i nei ve am aw? Tuta hla kan recording nuhnung tak kha, Ka Hadamna ti hla kha. Kha kha. Ka Hadamna ti hla. Kei khawm hi kan inchuk lai khan chu i mi ka sak ve mei mei hlak a ni chu maw. Kha kha kan release ding zan khan, a hla phuktupa khan hril kha a hung nei ve met a ni chu, ama a nuna a harsatna tuokhai kha. Kha kan harsatna tuokhai kha a lo inang ve bawk ding ka ti. Kha khan kei khan ka nuna khan mi them em emin ka hriet. Ka hlawk. Ṭha e. A lawm um ta lo. Tuta hla kha iengtin am nangma tieng panga i lo inbuotsai reng reng am, mi hang sak pek thei dim aw, mi sak pek thei ding lawm leng a ta. Chu chu a track a lo remchang naw khawmin maw. A hang khawmin a poi naw. A rengin. Maw. Nangma ṭha i ti dan a poi naw, i mi nghak hma lam khawmin maw. I hla sak kha a ṭha bawk a. Pakhat ma bak i sak naw ding a ni lei khan. Zong vel la. A track zuk zong ka ti. Awle, awle. Thlirtuhai comment hung pe unla, hla khawm hung thlang ro. Sak ta ding question hai khawm nakie lei hung tiem ding a na. An buotsai sung. Comment pe thei thei, comment pe ngei ta. Indon nuom ei nei chun indon thei zing a ni ti kha a hmasan ei lo suklang a nih. A track ka hmu zo le. Track i hmu zo naw le khawm a hangin pei char ro. Mi la zuk hriet thiem met ro aw. Awle, awle. Kan hriet thiem ta lo che. Ka channel ding ma. Aw, ṭan ta bel. Mihriem thlir danin bei vai ang, khawvel dana rethei leiin harsatna hai thla mi zar khum hlakin lunglai ruok a zing hlak. Cross ka en kir chun, aw hmangaitu Pathien, nanga hlimna thuruk i kuoma lawmna famkim ka hmu, ka hadamna. Isu, nang i nih. Ka lawm e. Poi naw e, track ei lo remchang naw lei khan maw. Hla thiem ei ta, a ṭha khawp el kha, hla mawi tak i mi hang sak pek a. Lawm um ei ti hle a nih. Comment hi iem a nih, question a um am a nih hang en ei ta. A hmel a va ṭha de hotupa, hriet chieng nuom a va um de, Hmar hai, Lalpa zarin ei ropui pei. Mi hung hril raw se, guest nu khan. A hung lut vel char a ni lei hin maw, a vel vela en don chang che khom a um ding a na. A hmel hriet nuom khop el che a hi, ei unaupa hin. Hieng hin hang thaw ei tih, i umna hmun hai kha chieng deu nang hril fie pek nawk rawh le. Ka hming chu Loretta Ramtharmawi a nia, ka umna khu Rengkai, Muolhum, Manipur, Churachandpur-a um ka nih. Awle, Henry Huolngo khom hi Manipur-a um a ni naw am a ni aw. A hung don dan kha. Manipur mi niin kan hriet a, am ka hriet suol a ni Henry. Mahesh Lalthafuk, a DP le chun chu hi, a thil hung ziek hi an hmel naw khop el maw. A DP le a thil hung ziek hi an hmel naw khop el, vai ṭawngin hung ziek sien la hoi ve le. Ei po khom ni sien la a ṭha lawm reng reng. Hla sak thiem i ni am or hla sak thei i ni? Maw pakhatna. Hla sak thiem i ni am or hla sak thei i ni? A hmasa takin hang don la si so. A thei. Hla sak thei. Oh, hla sak thei maw. Hla sak thiem i ni am or hla sak thei i ni? Oh, hla sak thei le maw. A ṭha reng reng. Tu zara hla sak thei am i ni a? Tu zara hla sak thei am i ni a? Ti ni. Pathien zar a nih. A ṭha e. Pathien zara hla sak thei maw. Annawleh, iem a dang question hi. Ieng mi am i ni, hla mi tak tak i ni am, or thil dang inhnik i la nei am? Hla mi tak tak am, annawleh thil dang inhnik i la nei am? Hla sak kan hnik a, chun hla sak khela zuk ti ta mei mei la, lam khom kan hnik a. Lam an hnik a, vawizan hin ei lam tir el thei a ni aw. A lam khom chu hmu nuom tho maw. Rengkai lai um chu ka hmu ngai naw bak che a. Muolhuma um ka ni a, a khu. Chun student ka la ni bawk, tu i suk ngai bek bek bawk lo. Student la ni bawk, tu suk ngai naw le, in inhmu ngai naw ding te. A va hei pui char char. Sak ta rawh e, nakie ta hla, thil pakhat chu ka lang fiel nuom nawk che chu. Music track a nei remchang tak dam i lo nei lam aw. Track pum ngeiin voi khat chu mi hang sak pek la chu. Thlirtuhai dan khom a ni bawk a. Na chu hla dang a ni ding. A track. Aw, a hla dang khom ni sien la, track i nei phawt maw. Track i nei remchang chang i mi hang sak pek thei chun lawm hle a. Comment nuomtuhai comment ei pek thei zing a, zawna ei pek thei bawk a. Ei hung suklang pei ding a nih aw. Ei thil thawna san tak chu ei hla sak thiemhai ei promote-na a nih ti kha mi tu el khawma ei lo hang hriet ding ni sien la, ei thei ang anga ei hang thawnahai hi lo ngaihlu inla ti chu a hmasan ei hang fiel a. Mi ei la hlawm, ei la hlawm, ei la hlawm hle a, chuleiin hang share sup sup inla, tuta entirtuhai hin hang share sup sup inla lawm hle a ti ti chu a hmasan ei la zuk suklang ni sien la. Hi mi 20 vel char ei la ni a. Hi in status hai khawm ni sien la, in hang share chun mi tam tak ei hang kai ding a na. Chu ding chun a hmasan thlirtuhai ei hang infiel a. Lunginsiet takin lo hang share sup sup inla. Hi ei promote theina sun a ni ti kha hre inla, ei hla sak thiemhai ei theina zawn senga ṭhang lo hang la dingin ei hang infiel a nih. Le tuhin an zo ta chun bak hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Malsawm ropui hung sur a tih, hmangaina thu tiem a nih. Van insanga sandamtu chun hun chu hung suk thar a tih. Malsawm ropuihai, malsawm ropui ngai e. Ama chau tuhin nei lo dang ropui hung sur ri nei nge. Malsawm ropui hung sur a tih, hung tlung el ta si. Pathien kuoma kan inpuong a. Mi thiem ro aw. Ole, ole. Malsawm ropuihai, malsawm ropui ei ngai hle. Ama chau tuhin nei lo dang ropui hung sur di nei e. Yeah, yeah. Malsawm ropui hung sur a tih, Lalpa kan chunga ti la. Harna ropui kan changna ding, i thu thienghlim hung tir a, malsawm ropuihai, malsawm ropui ei ngai hle. Ama chau tuhin nei lo dang ropui hung sur di nei nge. Malsawm ropui hung sur a tih, tuhin hung tlung el ta si. Pathien kuoma kan inpuong a, tuhin Isu hming kan ko. Malsawm ropuihai, malsawm ropui ei ngai hle. Ama chau tuhin nei lo dang ropui hung sur di nei nge. Ka lawm e. Awle, lawm um taluo. Ka la hring sap sa met nuom um a. Tuta i hla hung sak kha ka la hriet ngai naw niin ka hriet a. A mawi khawp el a, tu i phuok am a ni aw, i mi hril pek thei dim aw? Christian hlabu a mi a nih, a phuoktu hi. Oh, Christian. Sap. Okay, okay. Music le pui deu hang sak khan ka lo theinghil rum rum a lan ta chu te maw. A ṭha e, Christian hlabu a mi mawi tak hang sak a. A lawm um taluo. Ka lawm e. Thiem taluo. Le, i comment hai hi ei hriet thiem a ṭul a. Thil dang dang zawna dam an hung pek phawt hai hi ei don nuom a ni chun don ei ta, ei don nuom naw a ni chun ei hang skip el ding ni sien la chun, lungsen zawnga lak ti hai kha thaw lo dingin a hmasa ei hang fiel ni sien la. Ei lo don pei rak naw khawm um el thei a. Hi chu chu in mi hriet thiem ding a nih ti kha a hmasan maw. Ei la hang hriet chawk ni sien la ṭha ka ti. Hi chu nunghak tlangval lai chu um lo thei lo a na maw. Ngaizawng a nei am min don pek, mi lo indon pek rawh ti ang a na. Ka nei. Oh, ṭha, ṭha. Mahesh Lalṭhafuk, vacancy ruok ta naw ni che. Ei hla sak thiem nu chu a se naw, a si naw ka ti tawp. Ka lawm e. Muolhlum chun khawla am a ti ni awm tak a ni maw? I hriet thei dan ding chun ICI Gilgal Church kha hring in ta, Khabul a nel a biekin bul. Oh. Khan chu chu a chieng ta lo ta maw? Kha ma a bak a hrilfie dan kha um ta naw ni. Rama Ṭhiek hotupa a number dit a um bak a ei hla sak thiem nu kha a phal ding am aw? A phal ding chu maw? An thei hmel naw. An naw. Number inpek kha chu a buoi naw maw, nakie le. I dit a ni chun kei mong ni la khen lo pel ka che. Inpek chu i khawm a sietna lem chu um nawn naw. Number inpek chu. Inpek chu i a sietna um ding maw. Inngaizawng kher ding tina kha a ni chuong naw. Mi'n an mi biek nuom khan chu a ṭha ni la. Number an nung ni hai chu kei khawm a ka thei ang lo peng ka cheu. Ei hla sak thiem nu chu class iengzam an chuk ta le? Tuhin class 12 ka thaw mek. Ka thaw lai. Class 12 a thaw mek a nih. Nakie ta kha la zuk hril kir met inla hi. Mi tam tak live stream hun ka lo hmangpui ve ta maw, i hla sak thiem hai. I hla sak ṭan kum i mi hril thei ding ka tia. An hla sak ṭan kum hai chu maw, primary beginner kan ni lai an thawka hla ka sak an ta ti dam a ni saw. Chu chu vawizan hin class 12 i nia, class nikum i sak chun class 11. 11 i thaw hnunga hla i hung sak ṭan chau ni nang hriet a. Hi hi a ropui ka ti khawp el a. Lien hnung khawmin hla sak thiem hi ei la um thei, ei la ni thei ti hi nanga inthawkin inchuk ding tam tak a mi hang pek niin ka hriet a. A ṭhen tam tak chu ei lien hnung hla ei naupang lai ei sak ta naw lei khan hla sak thiem ding khawma ei lo inring ta ngai naw til ka ti. A tu tu khawma inringna kha ei lo nei ta ngai naw ni chu. Amiruokchu nanga inthawk hin lien hnung khawma hla sak thiem ei suok thei a nih ti hi chieng deuin an lang a. Lawm um meng ti khawp el, hma tieng pei hin neka thiem zuol pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se. Ka lawm e. Muolhlum lai chun khawlai tak am in education tieng chu ieng chen am in chuk ta a? Rengkai laia ECT Bible College kha i hriet hlak am? I hriet chun hostel-a inthawkin mawi takin ka lo thlir che. ETC. Oh, ka hriet, ECT Bible College hi. Ama hi ECT Bible College-a khan tuhin a graduate vang an ta naw mani aw tuhin. Ka zuk chieng chie naw, Henry Huolngo a ni um a le, ama kha Post inla ieng chen am an chuk ta maw, ieng semester chen am a fe ta ti kha mi hung hril pek lam sela ṭha ngei a tih. Chun tlangval fel tak a ni bawk a nih. Ama hi Bible inchuk lai, Muolhum lai chun khaw lai tak am a nih. Education tieng ieng chen am na khi ta ei question, ei donna hai kha maw, a umna chu a hung hril ta a. Chun education tieng khawm kha a hung hril ta a. A dang po kha chu ama tieng panga min ta a. Hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk. Hrila Bawngpui. Hla sak thiem or, hla sak thiem or thei hai hi in hlutna tak i hriet am, i hriet chun mi hung hril pek ta la. Hlutna tak in nei leiin ngaisang in um hle a nih. Hmelṭha nu, Bible i lo tiem suok ve ta am? Vei khat pek. Tiem suok chu ka la Hi a question hi hriet thiem. Hla sak thiem or thei hai hi in hlutna tak i hriet am maw? I hriet chun mi hung hril pek ta la, ti ni sa hmasa taka mi in hlutna. Pathien inpak malama chawimawi maw, ei rawl mawi haiin Pathien ei chawimawi. A ṭha, a don puk a naw, hotupa Henry Huelngo kha. A hlutna tak in nei leiin ngaisang in um hle a nih. Hmelṭha nu, Bible i lo tiem suok ve ta am? Vei khat bek a ti ni sa. Ka la tiem suok naw. Tiem suok chu ka tum a na tu kum. Aw. I tum ang ngei nang tiem suok ngei ang beisei ni. A ṭha le, lawm um. A naw le ei Hmar hla sak thiem lai hin tu am i ngaisang tak a? Entirna dingin gospel a pakhat. A naw le love song a khawm ni sien la. Pakhat ve ve. Quilin dit thlang i nei am? Lalrovel a naw. Lalrovel. Quilin Lalrovel. Love song a te. Love song sak hai lai tu am ngaisang bik i nei am? Love song maw i ti? Love song. Ka hriet naw tawp love song a chu. Hriet naw tawp maw. A naw le thil pakhat ngen don ka che. Gospel song le love song maw. Ei sak a hin, iem nangma tieng panga i ngaidan a ni aw. Ei Pathien thu awi le love song sak hi an kalin i hriet ve am? An kalin ka hriet naw. I hriet nawna san point pakhat bek nang hril pek la lawm hle a te. Love song ei ti chun hi mihriem le mihriem inhmangaina maw, i mi an inhmangaina an hung sak dawk ti ngei ti. Chun gospel a chu Pathien mi hmangaina, ei hmangai let vena, kha kha ei hung phuok dawk, ei sak dawk a ni la. Ok. A ṭha e. A naw le thil pakhat, question hung pe nawk ka che a. Hmar hla sak thiem hai hi neka ei hmasawn thei dan ding i hriet um chun mi hung hril pek la lawm hle a te. Iengtin am thaw inla Hmar hla sak thiem hai hi hmasawn ei ta? Tu takin chu maw, khang kha chu ka la ngaituo naw ding ka ti. Ka la naupang bawk. Ok. A poi naw vawng maw. A hun le hmuna question ei pek char a ni lei khan harsa khawm, harsa deu khawm a ni thei a. A poi naw vawng a nih. Tak hi ka hriet thiem naw e. Hla i sak thei el ni loin, i lo sak thiem hiu a nih. Christmas ei lo hnai ta bawk a, urlawkna in dit tak pakhat chi mi hung sak pek la, lawm hle ka ti. Christmas ei hnai ta a, Christmas urlawkna lamin Christmas hla pakhat bek mi hung sak pek rawh a ti ni chu. A track chu ka nei le Christmas chu. Hotupa Lalvanglienpara te a track a nei naw si le, ei skip el ding a naw le a hangin ei insak tir ding a nih. Ti chu mi hung dawn nawk la, a hangin i ti chun a hang khawma insak tir el ding a nih a. Ka hung en ve ngei a nih. Le, voi khat chi request ka hung siem nuom a, mipuihai kuoma hi. Ei Hmar hla sak thiem hai, ei promote-na a nih ti hi hre inla. Ei theina zawn seng a lo hang share inla. Hi tu am a nih, vawizana ei guest hi tu am a nih ti hi mihai an hung hriet theina dingin. Ei theina zawn seng a lo hang share inla ti chu a hmasan fielna ei hung siem nawn nawk a nih. Mi la hlawm a, ei theina na lo share inla, status a lo sie dingin. Fielna ei lo hung siem ngawi ngawi, ei lo request ngawi ngawi cheu a ni chu. Ei theina zawn seng a maw, ei inchawimawi, ei inpromote tu ding a nih ti kha. Ei hang fiel sa zo a nih. Le a naw le, hieng live stream program hi voi iengzam i lo hmasuon ve ta? Vawizana ei program hmang hi iengtin am i ngai a, a boring am, a naw le inhawi i ti am, thaw chi tak niin i hriet ve am? Ti chu a hmasan mi hang hril pek nawk la lawm hle ka ti. Tuta hi ka voi khatna a na. Chun thaw chi takin ka hriet. A ṭha. A lawmum. Hma tieng pei khawm ei la thaw pei ding a nih a, ei la thaw pei bawk ding a na, ei hla sak thiem hai ei hung vawrdawkna a nih ti kha ei hang hriet kha a poimaw a. Ei thlirtuhai khawmin ei theina zawn seng a lo hang share inla, hi hun iemani chen kha ei khawm a dam naw leiin hun hai ei hang hmang thei ta naw a, vawizan thla hni hnung niin ka hang hriet a, hi ka hang, ei hang thaw nawk chau thei a na. Hma tieng pei khawm ei hung sunzawm tum pei a nih a, ei hla sak thiem hai promote tak tak ei hang tum a nih. Chu ding chun thlirtuhai ṭhang lo hang la seng ve ei tiu. Ngaizawng nei khawm lo ni sien a pasal dit zawng hi hang hriet ve hrim hrim ka nuom deu a, a thei dim? Aw, i ngai a poimaw ve a maw. I pasal dit zawng. Entirna dingin hieng ang ti phawt ei ti, a thau deu amanih, a kawr deu amanih, an zen maw. A dungin sang amanih, a dungin hnuoi amanih, ti ang dam a ni chu. A dit dan tak chu, nang hril pek la ṭha te. Hi a thau a kawr thua a buoi naw a maw. I Pathien hnai mi ni sien, Pathien ṭi mi ni sien. Khawvel inhawina che, khawvel chen mi ni naw sien. Hi Pathien ṭi dek puma a hun a ni tin nun hai hmang thei ding mi ka chen. A ṭha e. Hmar hla sak thiem hai reng reng hi single an um ngai naw el hi iem a san ning a ta? Ei hriet naw le. Iem a san ning a ta? A dawn an tak deu maw. Hmar hla sak thiem hai reng reng single an um naw el hi. An hmel a ṭhat leiin el naw ding am a ni. Ei hla sak thiem nu chu a tlang pap pap khawp el a, ngaizawng pa ni lang chu. Phone inhlaw tir ka nuom. David Lalthanglien. A ṭha hieng ding reng a ni maw. Tlang pap pap a hril hi a ṭha tak a nih. Ui ai vel kha chu chu. Tulai ram ta naw deu a nih. A hla sak. Ngai kar nghak hla um ta dia. A hla sak ngai kar nghak hla um ta dia. Tuhin hun sak tir thei a ni am aw, ieng hla am ei sak tir ding. Christmas hla dam chu a track lo nei sien la chu a ngai inhawi viu ding a na maw, Christmas ei hnai ta bawk le. A hla sak ngai kar um ta a tia, ieng hla tak am zuk insak tir ding maw. Hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk, hei ha, i ruol mawl hi. I ruol hi inchawk thei ni sien chu ka nei po po le. Up chawp khawmin inchawk ngei, inchawk ngei ka ti maw. Ka lawm e. I ruol inchawk thei ni sien la chu ka nei po po khawmin inchawk ka nuom a nih a ti ni chu. Annawleh tuta ka question ding hi, hla mi i ni a, hla pakhat i baihatna ding hin niengzam a ṭul hlak a, niengzam a ngai hlak a ti mi hang hril pek la. Hieng hi chu a thu i zir a ni ve. A thu i zir maw? Aw. Ana chu a tlangpui chu um ngei ngei ding a ni maw? Aw, a tlangpui in. Ni hni ni thum a ni el. Ni maw? Tlangpui. A ṭha, a lawmum. A hla sak ngaithlak thei ning a ti maw? Hla, annawleh hla hi an hung thlang, hla hung sak tir a ti hi tam khawp el a. Hi comment hung thawtuhai hi. An comment hai chu skip el kha ei inza a. Chuleiin chun ieng am nangma tieng panga inbuotsai dam i la nei am aw? Hla. A track kan nei naw a maw, a buoithlak khawp el. A poi naw, hla mi in ni lei khan mihai in hla sak kha an ngai nuom ve a. Kha leia kha request an hung siem hlak a ni ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. A poi khawp el, track a lo remchang naw a. Ei hang hriet thiem ding ni sien la. Ka lo share char char a ni aw, sir. Lawmum taluo, ei thaw ding hrim a nih. A tu tu khawma lo hang share chur chur ei tiu. Hla ngai chak a um ta maw ti hi a tam ta khawp el a. Saipum Mizoram a inthokin ka hung en ve. Ok, hmel ṭha ngei. A hangin chang khat chau khawm aw, ka ngaisang em a nih. A hangin chang khat chau khawm ni sien lang ti ni. A hrana innghat la ti kha hung sak ka ti aw. Em i sak pek. Awle, awle. Chang khat le thunawn maw? Tura tui la zuk dawn vat ka ti. Isu a hrana innghat la, ṭhangpui a ti che, ṭhangpui a che, ama ngaina thu i ring tlat chun, ensan ngai naw ni che. A hratna le a hmangai ring la, a hratna le a hmangai an lang, a hratna le valin khi en la, sandamtu chu ring i ti. Ka lawm e. ṭha, ei ti tlak a ni naw. A lawmum. Pe pei te. Guest nu chu a umna khuo le tu taka a sin thaw hriet nuom a um ngei. Le hang dam pek thei ding maw, tu taka a sin thaw, a umna le tu taka a sin thaw. Student ka la nia, sin thaw ka la nei naw. Vairengte IOC venga inthokin. Oh. Vairengte IOC venga inthokin. Ṭha e. Vairengte hai khawma an lo thlir zing che a nih. Oh. A chang khat le Thunun Cho khawm ka ngaisang bawk a, tu khan i zuk sak ta. I live nawna a sawt ta, time ka lo lut hman na chu ka hung lut si, in ṭha ve ve e. Ṭha, Jehovah Khawbung lawm. I live nawna chu a sawt hiu ni tang a tih. Ei theinghil vel a lan ta. Ka ṭan nu. Ka lawm e. Tuta hi love song sang thei a ni hung tia. Love song chu sang thei ni naw ni maw? Acha. Sang ko ba su ka ṭha ni aw. Love song chu a sak ngai naw ti lei ti maw? A hratna innghat zo ngei ka beisei, a hratna innghat zo ngei ka beisei. A thiem vawng vawng e. Hmel ṭha deua um, hmel ṭha deua um ti lo thiem i nei am? Hmel ṭha deua um ti lo thiem i nei am? Ti mi hung don pek maw. Hmel ṭha deua um ti lo a dang thiem i nei sa am ti ang deu a ni sa. Lam khawm a thiem in lam tir ding a ni aw. Hla a hanga hung sak ang deu khan a hang tawpin a inlam tir el ding a ni. Lam kha chu la thaw ta dei ta ne. Awle, awle, a poi naw. Tuta question hi hriet thiem am, mi hang don pek la, tiem la nangin maw. Hmel ṭha deua um ti lo thiem. Thiem i nei am? Ka hmel ṭha ka ti naw chu i mi inpakna zarin ka lawm e. Ka Ṭha, ṭha e. Lawm um. Ka hung lut si in hnu naw. Ei ṭan vel char a ni a. Kan lo hril chu kan lo hril ta. A velin a nuom a lo hril nawk a ta naw. Ka umna khuo hi Rengkai, Muolhum, Churachandpur a nia. Chun pawl 12 inchuk lai ka nih. Fel fak fak maw. A ṭha, vela ei repeat chang khom kha a um ding a nih. A suok a lut ei ni leiin maw YouTube chu. A ṭhen, a hnu deua hung lut hai khom an um a, hma deua lut khom ei um a. Poina. A hme duhai hriet thei a ni diem, bazara inthok. Ime Boaz. Boaz, Boaz-a inthok maw. Le. Hme thei naw ka nei nawh. Na chu nga ti lo. Nga ti lo. Po kha chu ka fak thei vong. Ok, ok. A bu faka in lo ko nuom a ni khomin maw, voisun a i guess ding nga ti lo phot chu a fak thei vong a nih. A ṭha lawm um. Sielsa, Loisang, tia um a fak thei vong a nih. Nga chi a fak thei naw. Bu faka lo ko nuom tu ei lo um a ni khomin ei lo hang hriet ding aw. A love song an thei naw a si chun Calvary tlanga kei din a lo tura ti kha ka hung thlang. Toro zuk zong si ne aw ka hriet diem. Awle. Awle. Lo zong la. Voisun a i guest artist Loretta Ramtharmawi Khawbung a nih a. Ei lo hriet naw el thei a, chuleiin ei promote theina sin sin la, ei ti ei niam, ṭhang ei hung lak ve na, lo hang share sup sup nawk ei tiu. Tuta hla tak hi chu ka hriet nawh. San chu, tu kuma ṭhalai lut chau kan ni a maw. Kan hla hriet mumal ka nei nawh. Ok, ok. A poi naw. ZS Sangsan hriet thiam lai am nge a. A dang i hung thlang, i hla i hung thlang a sak thei chu. Ei hang sak tir ngei ding a na, lo sak thei naw leiin, hang hriet thiam ding. Hriet ngai naw hai hrietna i nei nei pei a. Ei channel hi ka hlawkpui hle a nih. Lalpan i hma ṭhuoi pei raw se, a ṭha. Ei promote theina sun sun ti ei niam ṭhang ei hang lak a. Chuleiin a thlirtuhai khom an ṭhang mi lo hang lakpui ro. Voisun a hi Loretta hi, tu am a nih, khawlai khuoa um am a na, ieng ang mi am a na, ti hai dam kha hre nuom tam tak an um ding a nih a. Kha kha ding lei khan lo hang share sup sup nawk ei ta. Chu ding chun ṭhang lo hang la dingin ei hang fiel nawk naw se. Ni dang chu burip deuin hung inbuotsai ta rawh aw. Iengkhom an lo hi inhril lawk kha ei nei ngai naw maw. Kei khom, tum ka hril lawk ngai naw, live stream ei hmang ding a ni ka tia khang khan. Hla tieng pang awna thil ei hang thaw hlak a ni lei khan. Ama khom voizana ei guest ding khom hi la lo inbuotsai rawh ti khom ka ti ngai naw. Ka lo ti pek naw bawk le. Ei hang lut char a ni lei khan ei lo hang hriet thiam ding ni sien la. Tu khom ei nawi maw na, ei voizana ei guest tu khom hi a bikin ama hang en inla. La naupang khawp el a, ṭhalai tu kuma puitlinga lut chau a ni ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Chun a naupang e ti lo a, pawl 12 inchuk lai. Mi a, lawm mei ti khawp el a, hma tieng pei khom ni sien la. An chukna le hla sak tieng pang khom ni sien la. Mihai ta dinga malsawmna ding le hlawtling taka an chukna hai sunzawm pei thei dingin ditsakna ei hang inhlan nawk ni raw se le. Ka lawm e. Ka farnu a ni chu maw. Good. An chukna hmun le a iemin live dam details deu hmelin hang hril sien la, nuom um bak a hotupa. Awle, I guess nu hun a hang hril pek sien la. Ka school kaina hi Sielmat Christian Higher Secondary School a nia. Chun ka aim in life hi ka hla sak le inmil lo deuin sipai hi ka tum a maw. A ṭha e, lawm a um hi, aim in life nei hi a ṭha a, thil tum nei a lekha an chuk hi a ṭha a. Chun sipai dingin an fit ka ti khawp el, ia, zen vara maw. A sang pha pha ding, ban sung ngei ei hang beisei a. Chun kem, vawizana i guest tu hmel hriet tak tak na la khawm chu ka la nei naw. I vawizan kan hang hmel hriet chau a na. Kem ka umna hriet chuong naw, ama umna ka hriet chuong naw. Vawizana ei hmel hriet chau a na, hma tieng pek ei hmel hriet pei ding a nih ti chu ei le suklang na sien la. Chun sipai khawm chu i tling ngei ei hang beisei a. Chu ding chun ṭhang nasa tak la la, inchukna zawna khawm ni sien la. I tling huna khawm chanchin ei inhriet po nawk ngei ka hang beisei a nih. Kalvari tlang kei din a lo tuor a, ti hla a hriet si naw chun, Cross lampui hi chu ram let ling ram a lo ni ti kha sak sien. Nakie ta ka i hriet naw khawma i phalam thak naw. Nakie ta ka hril angin, hla hriet tak tak hi ka nei naw a. Imi eini hla dit deu bik ei nei a, ka ngai bak kha. Hriet bek bek chu ka nei naw. Awle, ei hriet thiemna chunga, a thar nang hriet thiem nawk inla ei hang nuom a. Chu hla kha la lo inbuotsai rawh ti ieng khawm um lo a nih a, vawizana ei thil thaw. A live stream dingin hun ei hni angin phal ama khawm a hun intep tak kara hun a mi hang hmang pek, a mi hang hmangpui a nih a. Chuleiin ei lo hriet thiem seng dingin ei hang infiel ni raw se. Sipai ni loin nurse i inhmel em i tih? Nurse chu ka thei ka ring naw, ka ten a si. Ok. A ṭha, thil tum tak sipai a nih aw, nurse kha chu a lo tum rak naw a nih, aim in life a ding khan. Sipai ni ngei dingin ditsakna kan hlan che aw. Ka lawm e. Hla ka hung thlang ve, thlang phal a ni chun, Lalpa hmangaina ti hla, a Pastor Elson Thiek a hla kha a hriet chun mi hung sak pek sien la ka lo thlir ṭhup. Lalpa hmangaina. Tawh la zuk en vat ka ti. A poi thak naw, i hriet naw khawma in phalam dem naw. Aw, ei hril ang khan, lo hril nawkna ieng khawm um naw lei khan maw. I hriet naw khawma poi ei ti naw ni a. Le kan ei guest nu chu a puitling khawp el a, thil tum hlawtling ngei ding. Sak a. A lyrics. A lyrics bo chun ka sak thei ka ring naw e, mi hriet thiemna ka hung ngen ni raw se. Awle, awle, poi naw, ei lo hril naw bawk le maw. Clear, hung request tu hai kha in hriet thiem le ei hang nuom a nih. Ring nekin guest nu chu a puitling khawp el a, a thil tum hung hlawtling ngei ding ditsakna ka hung hlan aw. Ka lawm e. An lawina kohran te hriet thei ning a ti hotupa. Aw, an lawina kohran hi ICI a nih. Keiin lo hang hril ka ti. Saipui lam lawn. A lawn naw chun ti hla kha ka hung thlang. Thil pakhat che ka hung hril nuom a. Tu chena comment ei hung suklang khan Rengkaia i ruolhai te an hung lang ve ta maw? Aw. An reng, an pathum an um. A le i sung le kuoin te an lo thlir ve che am aw? Aw. An lo thlir ve zing che maw? A ṭha lo. Samak lam lawn ti kha a nia. A hla hung thlang khom chu i lo hriet ka ring naw a. I ngaidam ei hang inhni lawk el sin maw? ZS Changsan Saipui lam lawn ti kha ni chu. Long. Ka hriet naw e. Lo hre thiem ei tiu a. Sir, i live pui nu hi ka en, ka en a, mihriem khom ang naw. Vantirko mihriem anga um ni sien ang lem. Hieng lawm lawm a, mihriem an lo hmel ṭha thei a nih. Mihriem a ni le a ni naw, mi zuk don, mi zuk indon pek rawh. Mihriem ngei ka nih. Hmel ṭha chu a ti che che chu ni maw. Ka lawm e. Sipai a hung tling vat. Sipai hung tling vat la kan unit a hung rawh. Tum naw mei ni. Kan hriet thiem hle che, aw, hla hung thlang hai po po kha, lo hriet naw hai khom kha. Hriet thiemna, kan hriet thiem a nih ti an hung hril a, lo um hle, lo hriet thiem hle maw. Mi hriet thiemna zarin ka lawm hle. Hla ama indit tak a hung hlan. Hung hlan sien la nuom um ngawt a ti. Aw, nakie khan a insak tir ta a, i a track, i a lo remchang naw leiin maw. A bul tieng khan a sak ta a. A hang kha a zuk sak kha chu an fu thei pek naw lei khan a lo ang kha thiem a ni la ti chu vawizana ding chu le. Ei hung nget cheu a nih. Hotupa, live chat ei thaw nawk pha chu hla sak mi an ni chun an hla sak thei request nuomtuhai ta ding chun tiin lo tarlang thei ni ta sien an hma, a hmain chun ei live chat hi a pui thu lem ka ring aw. A ṭha e, lawmum advice hung pekna zarin ka lawm cheu. Ieng po khom ni sien la hi, vawizan darkar 1 le minute 9 ei hun ei hang hmang ta. Loretta Ramtharmawi khom a hun tep tak kar khom ni sien la hun a mi hung pek a, lo um em tia. Thlirtuhai khom hi, tu chena viewtuhai in chunga ei lawm a. Hma tieng pei a, Hmar hnam hla sak thiemhai promote-na ei hmang a ni leiin, ṭhangruola, lungruolin, hma tieng fe pei dingin ditsakna ei hang inhlan ruol ruolin, hi vawizana ei guest khom ni sien la a thil tum, aim in life sipai hlawtling ngei dingin ditsakna insang tak ei hang inhlan ni sien la. Aman hril nuom a nei chun hril sien la, a nei naw chun vawizana ding chun ei hun ei khar ding ni a tih. Vawizana a lo thlirtuhai po po chunga lawmthu ka hril nuom a. Chun hi live chat-a comment hung pektuhai tiin ka ti, a mi support-tuhai po po tiin ka ti. An chunga lawmthu ka hril nuom bawk a. Chun nanga chung ngei khom ni sien la, live interview dan mi neipui nuom leiin i chunga khom lawmthu ka hril. Chun, okay, hriselna le maw Pathienin i hma thuoiin umpui pei sien la che ti ditsakna ka hung hlan bawk che. Ka lawm taluo, ka lawm taluo. Le nang khom hma tieng pei a video album ṭha tak tak le mihai ta dinga malsawmna hung ni pei dingin ditsakna insang tak a tharin kan hlan nawk che ni raw se. Le thlirtuhai le in rengin vawizana dingin mangṭha. Bye.